Ayo, kok bang? Hello everyone, खुलुमबाय नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव फिन खेबसेबाव बरायहरनाय थाबाय। नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ मोजां मोनोबाथाय नायलांबाय थादो आरोना। नै बिराद अखाबो हादोंमोन, दसेनो अखा हालाय सान्दुं दुंलाय दुंगासिनो आरोना दिनै सानसेया बिदिनो थांबाय आरोना बोथोरा। दे नायलांबाय था लोगोफोर। Kampretnya nanti kampret dulu deh. Kampretnya, ayo mau nambah tuh jangan. Jadi kan jadi. Mana? Itu sudah kita kan. Bagus tuh ya. Oh kasih dah super. Nhưng nado. Ay budi sa kanay. Ya. Bisa kan? Ibu. Bisa kan ini dekat sih. Sasada. Ini cakap lagi. Carnival. Hết, cái này. Dia nih. Hả? Ilan. Iya, bakal lebih sini full lihat mas. Satu lagi bakal lebih. Bibi. Ay bilay ba? Bi. Si. Si. Di. Nah, ini tambah kan ini. Different. Ya, kenapa ini? Buru hissi sudah sa. Dia nggak super ya. Nggak super ya ini. Yun di. Di. Pagi langsung sekali boleh berapa ini? Jangan. A B C D E F G O I J K L M Ayo. Oh. Udah nggak tuh kok. N O P Q R S T U V W X Y. Dia pasti deh. Gusto mo yung kalawi, gusto mo. Dari kan malah 50 mulai. Kan bentuk. Bisukan berbusuk-busuk. Bumili ako lagi. Kalau yung salaksa. Coba. Aso bisudak. Ikinyo. Aso bisudak. Kabisugan berbusuk-busuk. Cinot. Aso bisudak. Kabisugan berbusuk-busuk. Bumili ako lagi. Silang salisa. Silang salisa. Nuh, gila. Tunggu ya. Masih tunggu. Ah, jibel tuh ya tuh sakit jibel saya terima sih. Isa. Aso bisudak. Kabisuk. Ambil besar. Bumili ako lagi. Silang salisa. Tadi. Ini di. Mama. Langsung aja siapa nih? Nah. Hanya. Langsung sih langsung. Senang apa nanti? Putar, oh boleh kan ada. Mama, menang kalam jela. Bang. Landung lah. Landung lah. Lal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 a. Ini apa ini? Ini Itu sih udah nih. Tahu kopi apa? Lebu. Atau kotor tidak betul. Boleh kan ada. Boleh kan ada. Bukan sih. Ayan, napisan na lang ang Mabus tuh. dalay na ang friend Dek, kan, mo dek. hay na sabi ko lalo mo na kamanipin ko ba mo kung saan na hanggang na hanggang na kaya bisin halay thalay sabtad na kahanan ta kay no hindi maba kalam na haya kay na pusi ara monaयाव सोदोंमोन नालाय ओंखायनो दा सानाव जे खामानि मावनांगौ बेफोरखौ मावनानै लाखाबाय आरोना मोनायावसो नालाय नायलांबाय थादो Ini apa ya? Serangnya. Rolnya. Sedang naik hap juga ke supaya tapi kada oke. Mereka tadi hap juga hap juga. Ấy bà chắc thử. À, sẽ tao làm mình bài. À, gửi lên con lên ạ. Ôi, sao ta không làm bài? Ơi mà biết lấy sao thì lấy. Học mà béo, liệt ra nữa, xuống thay bài đồ lật. Khăn giúp này. Ôi mà, tụi cái khăn này mà chia được. Sao thế cái lăng chỉ được. Chia bờ. Để, làm cái này là ba người. Sao thế chia bờ. Xin lỗi bác sĩ. Đừng quạ.
बोरैबा नि गोलैगोनलै फिस्लायनानैयाव Ah, gini kan tanggung. गोलैथोलै गोलैनानै गाबथोसै कलिया याव इनि सोरखानिया लिरस्रो Sebenarnya. Ini pula baru kau dah tanggung ni. Tahu nih? Siapa ini juga bawa? जाबाय दे लिरनांला Tanggung ni. Jangan lain. लिरदो होमबालाय Kemarin lihat. बायाखैबालाय लिरबाय थादो Lu kan sih gusto. माखो किमसियानो लाबोयाखै अ आइ नुदोंमोन दिन मा बार Syukur kamu. Lu malah aku makan ni. रबिबार दिनै शुक्रबार सबनिया थांसिगोन Kamu kasih tahu. Lepas. Sepedanya आं बारा थानो नागिरला नङाबा जोङो खानैबो सिगां रिल्स बानायसोयोमोन सिगां भिडिअ खालामसोयोमोन खानैबो ओमफ्राय बिदिनो माबा माबि खालामसोयोमोन ओमफ्राय दा गोदोर जाबाय नालाय दा लाजिना आरो फट' दिखांनो भिडिअ खालामनो दाना लाजिनाय जाबाय सिगां जों खानैबो बिराद रिल्स बानायबाय थायोमोन लाइक गिथानायखौ नुयो नामा दा लाजिबायनो बियो दा लाजिबायनो गोदोर जाबाय नालाय माबा गिदो Video kau. ओइ नै खान्थाल थायखोमानानै दोङो गोदोरानो जाथ'वाखै जानो जाथ'वाखै ini aja maksudnya Oh, dulu banyak sih. kan ibu sini bulan itu nang lagi ber Bro. Ang ini mana sih? फुजा होगोन फुजायाबो मोनायावसो खामोन नालाय दा मोनाहांबायबो नालाय रेडि खालामबाय थाबाय आरोना फुजाखौ जागायहांबायानो आरोना नोंथांमोनाबो ससे भिडिअ क्लिप थानायखौ नायलांबाय थादो मोजां नङा नै दा जोङो खुलुमखांबाय आरोना खुलुमखांनानै ओमफ्राय दा जानाय लोंनाय बेबायदिनो सारि फुदुंनोसै आरोना बेनिफ्रायनो आं बिदि भिडिअ लाबाय थानो हानाय नङा मानो होनोब्ला बिदि खामानि मावनायाव मबाइल लाबाय थायोबाथाय मानसिफ्रा गाज्रि होनो आरोना मा एसे मबाइलखौनो दोना मबाइल' बिदि होननानै बुङो बेनिखायनो आङो बिदि खामानि मावनायाव मबाइलखौ लाया आरोना बिदि भिडिअ खालामनाय समायाव एसे क्लिप भिडिअ खालामना दोनबाय बिनि नै आबैया दा औवा मेवा दाननानै लाबोबाय आरोना बेखौनो दिनै अनला खारैजों जानोसै आरोना ओमफ्राय आबैया दानाबाथाय मोनजाया आरोना मानो होनबा आइमोना बिदिखौ दाना आरोना जोंहा ओमफ्राय आबैयासो दाननानै होफैयो बे दानना होफैनानै बिदि होफैबासो मोनजायो आरोना नङाबा बिदि औवा मेवाखौ मोनजाबाय थाया दिनै मोनजासिगोन आरोना आबैयाबो जानो लुगैखादों नै ओंख्रिया मोनबाय दा मोनखांबाय आरोना ओमफ्राय बेजों अनला खारैल' ओमफ्राय मा होनो मैदुफुल बिबार एवबाय आरोना बिदिनो जानोसै